puilano kupulung hamjakma bai norok jotono no lamsago. Friends song dinini o video o Sriraj Malao swijak Maharaja Amar Manikya ni part 2 video nailainai. Kebo oboni part 1 video nayakho hunke abono se segang naigiradi hake se oroni part 2 video ni kogrokno kaham khe buchiwi mannai. Do hake asiko kolok sayawi Maharaja Amar Manikya ni part 2 video nailaisine. Seraifuro bubagra Amar Manikya ni bumung Ramdas hwnui pharjakmani Raja Khorop phaimani ulo bini bumung salaijagui Amardev hwnui mungna rakha. Bo lekhapora srwngthani tirkokna srwngthani joba khlaina srwngthani korai kana srwngthani belainok kwsarang. Aboni bagui rajdarbaro tai lukurokni thani bo hamjakma mankha jora kisabaino bo bodrepot samung kwrwng wngwi thangkha. Aboni ulo bo sipai bodolo samung khlaina sengo. Bisi kisani ulo Maharaja Uday Manikya ni molo bo senapati hisabui samung khlaio. A jorao bono Bhim senapati mungwi sinijago. Ayang Chattogram Pathan rok bai joba khlaithani senapati bokrok Ranganarayan Senkha tei Uriya Narayan thimani ulo Maharaja Uday Manikya senapati Amardev no a jobao rohoro. Bo aro bisikba eba 5 bosor romui Pathan rok bai joba khlaikha. Maharaja Uday Manikya ni ulo bini bwsajala Maharaja Jay Manikya singhasono achugo. A molo Maharaja Jay Manikya raja phano senapati bokrok Ranganarayan ni kok bai se raijyo sason choliwi tongo. Maharaja Jay Manikya no bwtharwi bo raja chanai hinui Ranganarayan wansogo. Bo haifano senapati Amardev no khe kirijago. Amardev tongkhe bo raja masaya phano wngwi mano. Aboni bagui bo puila Amardev no se ma bwthargranai hwnui wansokha. Amardev bo bini a sidra wansokgung no kisa kisa saimano. Salsa Ranganarayan Amardev no bini nogo maisa phaidi hwnui kwcharo. Aro Amardev no chua khaniwi phegrwi sogwi bono bwtharnai hwnui borok bo chongwi tonkha. Afuru Amardev korai kawi Ranganarayan ni nogo phaikha. Ulo koraino nokhlao khawi nogo hapkha. Srapsa ulo khoroksa bwrwi Amardev no bini hamyani kogrok no tal khlai rwkha. Abo bai bo busikha oro tongkhe chaya wngnai hwnui. Aboni bagui bo oroni kutului thangnani hwnui naikhe Ranganarayan bono belai khe maya khlai tongo. A jorao bo nukha nokhlao bini korai khai tonmani a korai kwrwi kha. Aboni ganao alka borok se alka korai twiwi basajak. Amardev a koraino segwi nawi dati dati a koraino kasai oroni khari thangkha. Amardev nogo sokpaikhe bini takhuk bukhuk no thumui tani salono dolsa sipai rok no twlangwi Ranganarayan bai joba khlainani thango. Ayang Ranganarayan bo bini sipai bodol no twlangwi kochua sorao sokpaikha. Amardev khe chuhatta kamio sokpaikha. Kisa ulono borok joba nanglaikha. A jobao Ranganarayan ni kwbangma sipai rok thwikha. Aboni bagui bo Bupayong Samarjit Narayan no jobao phainani bagui kobok horo. A jorao Amardev Ranganarayan ni mungnawi Samarjit no koktun rohoro. Samarjit a koktun no manui aro swijak raidjatwi bo kongwi tongphurukhe Amardev ni borok Samarjit no totra tansui rwkha. Tai a totra no Amardev ni aro tubui phaikha. Bupayong Samarjit thwimani kogrok Ranganarayan saimanya. A bagui bo khorang kotor kotor khe mwnui mwnui chirigwi sao. Samarjit phai tongo. Bo sokpaikhe Amardev khe pala paikha hwnui. Abo hai jorao Samarjit ni bokrok kosono ayang phasingo khitari rohorkha. Bupayong ni bokrok kosono nugui Ranganarayan aswkhe kirijakha. Aswkhe kirijakha abo tai sana se hamliya. Abono ang norokno part 3 video o sai khwnarwani. Norok nanyata pogdi kupulung hamjakma. Dinini bagui aswk nongsitung jotono no hambai.